Pleser mawr I fi cadeirio y BIC yma yn Nghaerdydd heddi. Cyfle I bobl dod â gilydd a trafod pethau pwysig. Y pwnc ar y papur heddi oedd defnydd o'r ieithoedd lleiafrifoedd. Ac oedd lot o diddordeb, wrth gwrs, am beth ni'n neud yma yng Nghymru, ond oedd yn godi galon I clywed am popeth sy'n mynd ymlaen mewn gwledydd eraill I ymateb i'r twf yn y diddordeb o defnyddio'r ieithoedd sydd wedi bod yna dros ganrifoedd, ond ar hyn o bryd, does dim lot o bobl yn barod I defnyddio nhw. Wrth gwrs, achos ni'n cwrdd â gilydd, oedd Brexit ar yr agenda hefyd, ac popeth sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd I ymateb ar rai o problemau mae'r cytundeb wedi creu yn gogledd Iwerddon yn enwedig. A trydydd peth oeddwn ni wedi canolbwyntio arno heddi oedd beth all aelodau'r cyngor I wneud I adeiladu ar popeth oedd wedi cael ei cytuno yn Glasgow yn COP 20. So mae pobl wedi mynd o'r Gaerdydd gyda cytundeb I dod nôl dy gilydd, rannu profiadau, rannu syniadau, wneud popeth allwn ni I ymateb i'r her fwyaf sydd da ni heddi newid hinsawdd.